hari imbaraga z'Imana. Sasa kubera muri abakinyi mutaziranye mureke mbereke Bwana sifiwe. Mushake mwirundi no ruguru mwese hano nimuzoza mubona oya niba abashitsi basimbutse gute abandi dusubire gute tuza turinda kuko inzira ni ntoya titugende sasa niki. Bwana sifiwe. Aba bahabaje kujina bari mu nzira binjira mu ntebe cyangwa baje muri iriya kwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kandi mufata ni groupe imwe ije kugira umurongo utambitse hari yaje ku muryango nubwo abandi bazoza uko abavyumva ngo yakume bamanuke gute abandi babasigaye hano babashitse sawa data igende mufunga hariya mugira n'inye parallel abazoza biruka bazoza babasanga duheze Imana icubahiro. Bwana sifiwe. Dukora iki gikorwa umwigisha igihe yigishiriza natanigisha turacabafite ejo tubaryamishe mu kanya bazokomeze n'ejo muri mu gikorwa kuko Imana izayubaha ubwenda kuvuga butumwa uko mwakiriye abavuga ati nito timura nito amani ruya umuntu ukahubwo mu bitu sawa. Bwana sifiwe. Kwa mruva tugeze hano tugiye gutabara ubuvira bene wacu bari buvira. Haleluya. Nitwe tubagobotora kuko igihe kimwe Imana yigeze itubwira kera iratubwira ngo ibihugu bimwe bizogira igisirikare gikomeye bizazagagarika abandi irimo n'intambara zabahiga ariko twebwe wacu uri mu kaga bazaza tabarwa n'isengesho bazaza ngo n'ubwabara ari katara ngo nidutega amaboko ngo Imana izazibagobotora. Duheze Imana icubahiro. Bwana sifiwe. Mwarimu wanje twatuziranye umuntu hari umusirikare wese ahagarara umuntu wakoze igisitasi kibihore ubafuze rekero. Haleluya. Tubanze dinda tadakweza undi mwana. Bwana sifiwe. Shaza mavuza ko ndi mwarimu wawe. Bwana sifiwe. Duheze Imana icubahiro. Duheze Imana icubahiro. Amena. Sasa uyu muhungu nani warawe uwo mu mashitsi nigira hino igira hino yaya ugume igwino hano dagwe komeza usi tugiye kwitsa hagararaho niwo ugiye kwiruka mbere ushiriye tiburi nanga takindi
Thank